Hai Google, nyalakan switch 3 dan switch 1. Sip, menyalakan 2 stop kontak. Halo Sobat IT, selamat datang kembali di YouTube channel Indorap. Pada kesempatan kali ini, Mindo akan memperkenalkan produk terbaru dari Indorap, yaitu Smart Power Strip SP43. Yap, seperti namanya yaitu Smart Power Strip, SP43 ini memiliki fitur-fitur unggulan seperti bisa memperlihatkan daya secara real time, recap konsumsi listrik alat elektronik, mati nyalakan dimanapun kapanpun, dan Sobat IT bisa memilih soket tertentu yang ingin dimatikan atau nyalakan, setting jadwal sesuai dengan kebutuhan, dan SP43 ini sudah fast charging ya Sobat IT. Nah, dalam paket pembelian, Sobat IT akan mendapatkan buku panduan yang menjelaskan user guide, appearance, position your power strip, parameters, function, download of Smart Life app, add device, share smart plug SP43, safety information, connecting Amazon Alexa, intelligent sync link edge. Dan 1 unit Smart Power Strip SP43 dengan tipe colokan bersandar Indonesia. Ada juga 4 outlet soket yang dilengkapi safety socket dan akan menutup ketika sedang tidak digunakan. Ada juga tombol master switch button, split control switch button, 1 port USB Type-C, 2 port USB Type-A, overcurrent protection, dan yang terakhir untuk ukuran kabelnya adalah 3x15 mm. Dan berikut adalah produk specification dari Smart Power Strip SP43. Selanjutnya, Mindo akan melakukan proses pairing SP43 ini ke Smart Life dan juga Google Home. Nah, berikutnya Mindo akan langsung coba menyalakan dan mematikan SP43 melalui voice control dari Google Home. Hai Google, nyalakan switch 3 dan switch 1. Sip, menyalakan 2 stop kontak. Oh iya Sobat IT, Smart Power Strip SP43 ini bisa diaplikasikan ke berbagai perangkat elektronik seperti AC, TV, kulkas, mesin cuci, mesin kopi, dan lain-lain. Nah, selain Smart Power Strip, Indorap selalu berupaya menyediakan solusi lengkap untuk berbagai kebutuhan seperti close rack, open rack, wall mount rack, sound rack, PDU, device charging rack, hingga aksesoris rack server. Yuk, explore lebih banyak pilihan produk Indorap dengan cara menonton video review lainnya ya. Sampai jumpa.